Tenbel, kambur, batlâ, çatlâ, gadala, teke, sağır, halpazan, İKK, komsomol, это прозвища тех, кто жил в Гаспре до депортации 1944 года. В минувшие выходные в живописном уголке Крыма в Кореизе во второй раз провели встречу односельчан. На Койдешлер Курушево собрались уроженцы сразу трех населенных пунктов – Кореиза, Мисхора и Гаспры, а также их дети и внуки. Инициатива проведения Корюшувов в Гаспре, Хуриите и Мисхоре появилась в прошлом году. То есть сегодняшняя встреча – это уже вторая встреча. Хотелось бы, чтобы она была ежегодной в последующем. Я в 22 году очень часто была на других Корюшувах, в других селах. И я видела, как люди встречаются, знакомятся, общаются, где-то были интересные фотографии. Но мне тоже хотелось, чтобы в наших селах было то же самое. В этом году на встречу односельчан приезжали целыми семьями. Abdulla ağa, mına bütün qorantañıznen, balalarıñıznen kelesiñiz bu yerlerge. Yani balalarğa bu tarihnı añlatmaq, baba-dedeleriniñ toprağınen tanış etmek ne derecede emiyetli? Ebet, kerçek söylesem, başqa Qırımnıñ köyleri çoqça toplanadılar, köy körüşüvleri. Biz Yalıboy Mishor meselesi çoqta körüşmedik, bıltır Bismillâ dep, Bismillâ dep başladıq artıq. Balalar bilsinler, bizim urluğımız nereden çıqtı dep, kim olduğımızı bilsinler dep. Onıñ içün de tanıtmaq kerek. Şimdi balalar kelgen soñ, olar da balaları bilirler. Soñ begenesiñiz bu yerlerni? Bu begenmegen yer olmaz bu yer. Mında avası da başqaca. Ay-Petriniñ tibinde eñ güzel topraqlardan biridir işte. Koreiz, Mishor и Gaspra – лучшие места для каждого приехавшего на эту встречу односельчан. Любовь, уважение и трепетные чувства к этим живописным местам привиты им с самого детства. Qartanam, qartbabam er vaqıt tarif eterler bu yerler aqqında. Mına baqıñız, bir taraftan deñiz, ekinci taraftan yeşil dülber dağlar, sığırlar baqılır der, erçkiler, tütün tarları mında edi, bağ, bağçalıq, kirez, armut, alma, er şey tolu ediler. Bereketli bir yer edi bu. Pek bereketli, bu Qırımnıñ cenneti demek mümkün. Yani siz mında kelgende özüñizni nasıl is etesiñiz? Mında o, deysiz, o küçük vatan, malaya rodina degende. Mına, qaçan biz Özbekistanda doğdıq, ebet, Qırımnı körmedik, amma laftan onı bilirdik, suhbetlerden ve qaçan tarif etlerler, Bizim aqlımıza mıtlaq bu yerler, mına Qırım, bu Gaspra köyü edi. Mında bir cedvelni körem. Bu cedvelni de babañız azırlağan edi. Bu 2004-cü sene Golos Krıma gazeta bu cedveller basıldı. Mında adamların adı, soyadı Ve adresleri, na qadar, nasıl evdi, qaç dane oda edi, qaçan bizi sürgün 44-cü senede ettiler, soñ bir komissiyalar tüzüldi köylerde, şeerlerde, başladılar gezip yazmaya. Mına, bu vesiqa mında. Köydeşler körüşüvge adamlar kelgen, belkim bilmeyler, nasıl adres edi, nasıl ev edi, qaç dane oda edi, oqup malümat alıylar. Koreiz, Mishor и Gaspra относятся к тем немногим населенным пунктам Крыма, которые не подверглись переименованию после депортации 1944 года. На встречу односельчан приехали уроженцы не только этих поселков. Сердарье Хартана родилась в Алупке, но все ее детство проходило у бабушки в Гаспре. Ее счастливую и беззаботную жизнь оборвала депортация 1944 года. Перед ее глазами ужасы, происходящие в вагонах, предназначавшихся для скота, в которых везли весь ее народ в места ссылки. Polkacıqlar abilen yaptılar da, bütün balacıqlar polkalaştı, vagon polka içi. Aş bulup ketirirler, suv horlandı, pek çoq da bala öldi sabile, yanımızda bir ufacıq oğlancıq, ğaripçik, suv yetişmedi de ondan öldi, suv içip olamadı, yoq edi. Qomşumıznıñ balacı, ufacıq, nahadaydı bir. Eki-üç yaşına bar edi. Közümniñ ögünde. Suv, suv dep. Ve men şunı aytmaq ister edim ki, Serdariye qartana aman-aman yüz yaşında. Maşşalla, Alla sağlığıñıznı bersin. Sağ ol, balam. Siz de bizim yaşımıza keliñ de sağ-selâmet, raat bağ ösip çıqıñ. Amin. Çoq yaşamañıznıñ sırı barmı? Sırı? Nazimse, sırım yoq. Nu, trud fiziçeskiy, men pek çoq işledim. Pek çoq işledim. Жители Кореиза, Мисхора и Гаспры действительно отличались своим трудолюбием, а еще своенравным характером, отменным чувством юмора и присущим только им менталитетом. Уроженцы этих трех южнобережных сел, они были э, очень э, любили юмор, постоянно э, шутили, друг над другом подшучивали. И для каждого вот самым высшим показателем юмора, когда каждый еще над собой смеялся и рассказывал о себе всевозможные истории. Гаспре, в Хуризе и в Мисхоре к родителям или к очень близким, но старше себя людям обращались на «ты». Э, на «вы» это считалось это официально, немножко какая-то дистанция, барьер, отдаленность. Если мы знаем, что э, в Бахчисарайской стороне или в степной зоне к старшим обращались на «вы», то здесь, э, в этих селах, исключительно на «ты». Встреча односельчан – повод встретиться с родными, близкими, знакомыми и друзьями. Кроме общения, теплых объятий и воспоминаний, приехавшие на Койдешлер Курушева по крупицам собирают информацию о своих предках. Луиза Чантаева с детства интересуется историей своих родных, родившихся в Гаспре и дорожит каждой фотографией. Эти снимки не просто лица предков, но и целая история ее народа. Bular fotoresimleri men toplap keleyim qaç yıllardan berli. Bu bizim soy-soplar, menim anamıñ yaşlığı. Mında doğuldılar. Albomda, evimizdeki albomda körer edim. Er vaqıt soraştırır edim, anam söylerdi, qartanam yaş edi o vaqıtte bir bayağı. İşte, men de bala edim, ebet, no, vse ravno aqlımda qaldı. Bu siziñ qartanañız? Qartanamıñ anası, Alimhan. Rebiya Kurdede, menim qarbabamıñ anası. Mında Gasprada yaşadılar. В Гаспре э, родился мой дедушка, э, значит, э, этот, Карадаглы Ибраим. К сожалению, дедушку своего мы не видели. Но очень много разговоров было, мы очень постоянно вспоминали о нем. В центре мой дедушка, он работал в Ялте, в Массандровском винподвалтресте, он работал главным бухгалтером. Очень рада, что вот такие встречи нас объединяют, так сказать. В прошлом году мы были на, это, на этой же первой встрече, и впечатления были целый год. Потому что встречаемся со своей родней, э, встречаемся, общаемся, э, находим то, те места, и по той дороге мы ходим, по которой когда-то ходили наши предки, находим их дома. Мы очень довольны, что память о них в нас сохраняется. Здесь, именно в Гаспре, мама родилась. 32 год, Виляде Мустафаева. В этом году приехал, на меня влияет вот эта атмосфера, сам климат Гаспры. Я вспоминаю мамины разговоры, как она босиком бегала по всем лесам, Ласточкино гнездо. Вот. Очень приятно. Желаю, чтобы каждый год собирались наши внуки, правнуки, чтобы здесь все время собирались.